Awak disuruah Allah manga? Mengingat kematian. Tu ado hadisnyo. "Aktsiru dzikra hazimil ladzati ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Jadi, segala kelezatan yang ada di dunia ini hilang ketika mati. Cubolah dapat nanti. Saya akan coba juga. Karena giliran kita pasti, pasti datang. Kenapa? Karena dunia hanya jembatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Segala puji bagi Allah, yang kepada-Nya kita minta tolong, baik urusan dunia kita maupun akhirat. Karena setiap saat, agama Islam yang datang dari Allah, yang seluruh nabinya semenjak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, agama yang dari Allah itu Islam. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah itu adalah agama Islam. Ada kita yang kurang memahami, ditanya orang, "Nabi Isa apa agamanya?" Dijawab oleh orang Kristen. Yang beragama Kristen itu paus, bukan Nabi Isa. Karena Nabi Isa masa kerasulannya sebentar, dia akan dibunuh, dinaikkan oleh Allah ke langit. Maka nanti setelah dunia ini makin kacau, Nabi Isa itu diturunkan kembali. Jadi artinya, Nabi Isa sampai sekarang tidak ada keterangannya meninggal. Karena akan diturunkan oleh Allah kembali ke dunia ini. Bapak Ibu, kalau kita lihat di negeri kita ini, juga banyak orang yang tidak senang dengan Islam. Sehingga dibuat tandingan namanya Islam Nusantara. Mungkin nabinyo dari Muaro Bungo. Karena orang Nusantara. Kalau saya berpendapat, kalau ada diberi agama baru, ndak usah dimasukkan Islamnya. Agama Nusantara. Atau ada aliran yang menyesatkan namanya Ahmadiyah. Katanya dia beragama Islam juga. Ahmadiyah itu boleh dibiarkan, tapi jangan dibawanya Islam. Agama Ahmadiyah, gitu saja. Kalau dikatakannya Islam, dia menghina Islam. Kenapa? Menurut orang Ahmadiyah, ada pula nabi sesudah Nabi Muhammad. Sedangkan di dalam Al-Quran, Allah berfirman, "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu salah seorang laki-laki dari bapak kamu, akan tetapi dia Rasulullah dan penutup para nabi. Jadi, sudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada nabi lagi. Itu harus kita yakini. Mudah-mudahan Allah tetap memelihara Islam, tetap ada di negeri kita, Republik Indonesia ini. Amin. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Mudah-mudahan salam dan salawat yang kita baca disampaikan oleh Allah kepada Nabi, pahalanya dapat kita nikmati bersama-sama. Amin. Ya. Untuk dasar pengajian kita malam ini, membaca sejarah Nabi, itu ayatnya sudah dibacakan oleh anak saya tadi. Tahu ndak ibu bapak ayat apa yang dibacanya tadi suratnya? Ndak ado nan tahu? Surat Ali Imran. Artinya apa? Tidaklah Muhammad itu kecuali dia seorang rasul. Sudah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Beberapa orang rasul itu yang disuruh Allah mengenal, yang ada di dalam Quran, itu hanya 25, Pak. Sedangkan rasul itu lebih dari 300 orang. Yang wajib kita ketahui 25. Ba mangko ndaknyo suruah dek Allah mengetahui nan 300 itu, Pak Ustaz? Nan 25 ko se, ado awak nan indak hafal. Iya kan? Banyak urang mengenal pemain bola, pemain voli, pemain basket dari Nabi. Pemain bola tu nyo apal di urang jo nomor-nomor bajunyo, nomor kausnyo, bara honornyo sari. Iya kan? Ah, begitu orang memperturutkan nafsu, dia lebih mengenal tokoh pemain bola dari nabinya. Jadi Allah tahu manusia itu, maka 25 orang saja yang wajib kita ketahui. Kalau yang jadi nabi, Pak, ndak diangkat jadi rasul, itu lebih dari 3.000 orang. Atau batanyo, Pak, lai ado nan urang Jambi tu, Ustaz? Indak. Ndak ada, Pak. Orang Indonesia nggak ada. Iya kan? Para jemaah yang terhormat, jadi rasul itu diangkat oleh Allah yang 25 itu sekitar tanah Arab. Ada yang dari Suriah, ada yang dari Yordania, ada yang dari Mesir, ada yang dari Mekah, ada yang dari Irak, ada yang dari Iran. Tapi ndak ado dari Bangko. Ndak ada. Malam ini kita akan membaca sejarah Nabi. Ya kan? Yang kita kenal salamo ko Maulid. Maulid tu artinyo kelahiran. Maulud yang dilahirkan. Jadi beda ado, Pak. Maulidun, mauludun. Maulidun kelahiran, mauludun yang dilahirkan. Ah, sekarang pertanyaannya, apakah ada Nabi menyuruh kita mengulang tahunkan lahirnya, antah ambo nan randah antene, Pak, antah ambo nan kurang mambaco, sampai kini ndak ado basuo doh hadisnyo. Ya kan? Jadi, manga awak malam kini mambaco sejarah? Sejarah kalau ndak dibaca, kehilangan jejak kita. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang. Jadi, orang yang suka membaca sejarah, orang itu akan menyadari betapa Allah, kaum muslimin, mengutus Nabi itu, akhirnya kita tahu yang halal, kita tahu yang haram, kita tahu yang mubah, kita tahu yang boleh, kita tahu yang tidak boleh. Ah, makanya sejarah Nabi ini harus dibaca. Awak disuruh Allah manga? Mengingat kematian. Tu ado hadisnyo. "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Jadi, segala kelezatan yang ada di dunia ini hilang ketika mati. Cubolah dapat nanti. Saya akan coba juga. Karena giliran kita pasti, pasti datang. Kenapa? Karena dunia hanya jembatan. Ambo dibaonyo dek urang Minang mangaji ka Jawa Timur, Pak. Atu dibawo-bawo lo bajalan ka Madura. Kiro Madura tu kini indak jo speedboat awak lai doh. Lah ado jambatan panjang, namonyo Jambatan Suramadu. Jadi, ambo kalau ndak dibawo urang mangaji, ndak ka sampai ka sinan rasonyo doh, Pak. Ya kan, dengan takdir Allah. Kenapa? Pensiun ambo sudah karajo 2 juta. Ba ka naiak pesawat tu. Tapi takdir Allah, Ristawardi, kajianmu akan divideokan, kemudian video itu bisa ditonton orang di mana pun. Maka orang-orang Minang yang tinggal di luar Sumatera Barat akan mendengar pengajian yang kamu sampaikan. Maka mereka akan saya gerakkan mengundangmu ke sana. Kironyo iyo, Pak. Iya kan? Duo kali naik pesawat. Dari Padang ke Jakarta, dari Jakarta ke Surabaya. A nan ambo caliak di Jambatan Suramadu tu, Pak, ndak ada rest area, tempat berhenti. Malah orang berfoto di sana dilarang. Ndak boleh, jalan terus saja. Jadi, jembatan sepanjang itu hanya untuk menyeberang. Ah, kalau kito larikan ka dunia, Pak, dunia ini hanya jembatan. Bapak yang tinggal di Provinsi Jambi, saya yang tinggal di Sumatera Barat, itu hanya jembatan. Mungkin kalau bagi saya dan bapak-bapak yang seumur dengan saya, ndak berapa lagi kita di jembatan ini. Kenapa? Usia saya sudah 72 tahun, Pak. Lah bara labiahnyo dari Nabi? Lah 9 tahun. Jadi, kalau ada suami ibu-ibu yang setua saya ini meninggal dia, ndak usah ditangisi. Karena orang sudah sepatutnya juga meninggal itu. Karena udah 72 tahun. Didoakan saja lagi. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu fa'fu anhu. Aman dia. Kalau manangis kita, sakit dia. Ya kan? Jadi orang mati jangan ditangisi. Didoakan. Kita lihat sedikit, Pak, sejarah-sejarah Nabi ko. Kito mulai dari Nabi Adam, ya. Nyo ndak Nabi Muhammad tu sorang, Pak. Nabi 25. Ya kan? Nabi Adam baa sejarahnya. Bertanya saya kepada Bapak Ibu. Nabi Adam itu ndak pernah durhaka kepada ibu dan ayahnya. Kenapa begitu, Ustaz? Dia ndak punya ayah, dia ndak punya ibu. Siapa yang mengatakan? Allah. Dalam surat Sajadah, Allah berfirman, "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Bagaimana cara Allah membentuk, itu ndak usah kita pikirkan. Kalau karajo Allah, sato awak mauruih, Pak, sakik kapalo deh. Ya kan? Baa kecek Allah mambuek buah sawit ko kan. Awak kan tukang tanamnyo. Ya kan? Apabilo se tumbuahnyo, apabilo se masaknyo. Baa mangko sawit tu ado minyak di dalam. Atau ndak usah kito pikirkan. Cuma sajo, kalau lah manjua, jan diambiak se pitih tu surang. Karena urang nan patuik manarimo. Ada fakir, ada miskin, ada anak yatim, ada rumah tahfiz, ada panti asuhan, ada masjid yang belum siap. Iko kan lah bisa dipagunoan untuak ibadah, kan? Tapi balum siap. Ya kan? Pintunyo lah tabuek sarupo pintu Masjid Nabawi. Nan lain-lain ko dipadia se model iko, ah. Ndak rancaknyo. Ya kan? Saindak-indaknyo dilapisi beton ini dengan sunda plafon yang warnanya coklat, dikasih hiasannya putih. Indah ini. Ya kan? Yang kita manusia itu Nabi Adam, bagaimana dia diciptakan, jangan kita pikirkan. Ya kan? Jadi Nabi Adam itu beda jo awak, Pak. Begitu diciptakan oleh Allah, dirancang tingginya 70 hasta. Ambo ndak tabayang nomor bara ko lah sipatu Nabi Adam. 70 heto tinggi urang, tantu gadang kakinyo, leba baunyo. Ciek lai nan tak tabayang dek ambo, bara makannyo. Mungkin nasi minyak nan ambo makan tadi, abih dinyo agak ampek pariuak. Ya kan? Karena wajar saja orang yang bertubuh besar makannya banyak. Nah, kaum muslimin, para jamaah, langsung gadang, kemudian langsung berpikir. Nampaklah dek Nabi Adam ko buruang marpati duo ikua. Mereka itu bercengkerama dengan bahasanya. Apa kata Nabi Adam dalam hatinya? "Ya Allah, kalau saya berdua pula seperti burung merpati ini, tentu tidak sunyi hidup ini, ya Allah." Di dalam hati, yang dalam hati tahu ndak Allah? Tahu. Wallahu alimun bizatis sudur. Allah mengetahui apa isi hatimu. Ya kan? Zikir awak dalam hati, tahu Allah. Maupek awak dalam hati, tahu Allah. Karena Dia yang menggerakkan. "Adam, picingkan matamu." Ado piciang mato dek Nabi Adam, tangilu tulang rusuak sabalah kida. "Bukak mato," kecek Allah. Dibuka mata, sudah ada perempuan cantik di sampingnya. Dek arok ka bakawannyo pacik sini Nabi Adam tu, "Jangan," kata Allah, "engkau belum nikah." Jadi anak-anak ambo nan bujang, kalau ka maawai padusi, nikah kalian dulu. Kok indak badoso. Pacaran baa, Pak Ustaz? Pacaran tu abih ari dinyo, awak badoso. Malah urang kini pacaran 5 tahun samo jo kredit Honda lamonyo. Lah rasan jo gulai Clio tu taruih. Pabilo ka dimakan lai? Jadi ndak usah pacaran, ya kan? Lihat, kemudian tukar pikiran, langsung menikah. Kita tidak berdosa. Ah, siapa menikahkan Nabi Adam dengan Siti Hawa? Kalau awak kini, Pak, kan calon mintuo awak, ayah istri awak, kan itu nan menikah awak. Difasilitasi dek urang Kementerian Agamo, Pak KUA. Yang membacakan ijab siapa? Bapak mertua kita. Ah, Nabi Adam mintuonyo ndak ado. Iya kan? Ah, sia nan manikahan? Allah. Saksinyo sia? Malaikat. Maharnyo apo? Syahadat. Apo syahadatnyo? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ah, itu istimewanyo Nabi Muhammad, Pak. Namonyo lah ado sabalun inyo ado. Maka ketika dia lahir, ditanya oleh orang kepada kakeknya, "Pak Abdul Muttalib, sia namo cucu?" Spontan saja Abdul Muttalib tu digerakkan Allah muncuangnyo, Muhammad. Urang talongo-longo, ndak ado namo sarupo itu salamo ko lah. Apa artinya Muhammad? Orang yang banyak dipuji. Ya kan? Itu artinya Muhammad, orang yang banyak dipuji. Spontan salidah Abdul Muttalib manyabuik namo cucunyo Muhammad. Ah, maka kita sambung dengan sallallahu alaihi wasallam, karena Allah bersalawat kepadanya. Ya. Jadi, kaum muslimin, lah manikah Nabi Adam tu. Ah, kecek Allah, itu alun di bumi lai, Pak, masih di sarugo. Tinggalah kalian baduo di dalam ko yo. Makanlah sagalo nan ado siko, nan patuik dimakan. Tapi jan dakek-i nan ciek tu ah. Fatakuna minaz zalimin. Tapi begitulah lihainyo syaitan. Baliau baduo se di sarugo, banyak makanan nan lamak-lamak, tapi nan dilarang tu nan dikaja. Jadi Nabi Adam lai khilaf, apo lai Adam Smith. Ya kan? Ah, sekarang pertanyaannya kepada ibu-ibu, mana yang duluan terpengaruh Nabi Adam digoda setan, mana yang duluan dia terpengaruh dengan istrinya? Ibu jawab yang tahu dengan jujur. Mana dahulu tagaduah? Istrinya, benar. 100 untuk ibu-ibu. Ndak usah malu-malu, memang istrinya. Kenapa? Perempuan ini rasa ingin tahunya tinggi. Jadi suatu kali, Bapak Ibu, Nabi Adam itu ingin keluar. Apa katanya kepada istrinya? "Hawa, hati-hati ya, Dek, jangan keluar, jangan didekati itu." Ya kan? Ba mangko nyinyia na suami den ko. Nah, tu bahaso Jawa. Siko nyinyia tu apa? Sama? Oh, iya, iya, iya. Iya kan? Jadi setelah suaminya keluar, ndak tahan dia. Pergi dia mendekat ke pohon itu. Ada perempuan cantik di sana. Ya kan? Ah, timbul cemburu Siti Hawa. Patuiklah ndak buliah ambo di uda ambo kamari. Ado istri simpanannyo siko. Apa kata orang tadi? Jangan berburuk sangka, Dek. Ndak mungkin saya merebut suami adik, karena usia kita jauh berbeda. Bara usia kakak? Ambo lah 6000 tahun umua ambo. Ba mangko rancak jo kakak lai, ambo makan buah ko ah. Kalau dimakan buah ko, itu awet muda awak. Ah, Siti Hawa ingin pula seperti itu. Dimakan. Setelah dimakan, semua pakaian sorga terbang. Maka keluarlah darah. Beliau memilih daun-daun kayu di sorga untuk menutup aurat. Senjatanya hanya menangis lagi. Sedang dia menangis, suaminya pulang. "Bagaimana, Dek?" "Itulah, Bang, iyolah salah ambo. Ambo mandakek jo ka sinan tadi, lah tamakan buah tu di ambo. Akibatnyo ambo badarah, pakaian sarugo tabang, ambo tausia ka bumi, lai sampai ati abang." Ha, bapikia Nabi Adam, "Kalau istri saya turun ke bumi, saya di sini, siapa istri saya lagi?" Kalau kini banyak parangai Siti Hawa ko, Pak, banyak gantinyo nan lain tu. Kalau dulu tu ndak ada. Ah, dimakanlah oleh Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Resek lah lia, Pak. Kalau nyo lulua dek Nabi Adam, nyo lu men lopak ni. Iya kan? Jadi tasandek siko jadi jakun. Jadi suami ibu-ibu bajakun. Bu, suami ibu pakai jakun. Kalau ibu ndak hati-hati manjagonyo, malayaninyo, nyo caliak padusi lain, ah, turun naiak jakunnyo tu. Ah, sahinggo nyo babini ciek lai. Lah, jadi hati-hati ya, malayani suami di rumah. Laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, ndak bara bedanyo jo baruak tu. Baruak mangko tandak tagok tampuak karambia dinyo mamanjek agiah. Urang nan punyo tu santiang. Nyo agiah talua saparo masak, nyo agiah manisan labah, ya kan? Nyo uruik jo minyak GPU, sahinggo baruak tu kuek. Ibu-ibu baitu pulo. Kalau nampak suami tamanuang-manuang, dakek inyo, tu cium kaniang. Nyo laki awak mah, nan tak buliah dicium tu laki urang. Ya kan? Bang, apo nan abang pikian tamanuang na abang? Bagi duolah kesedihan tu dengan saya. Ya kan? Ah, itulah kisah Nabi Adam dan Siti Hawa ceritanya. Tapi masuk nerakakah mereka? Tidak. Karena dia minta ampun. Ah, Nabi Adam ini yang kita tiru. Kita kan ndak lepas dari dosa ini, Pak. Ah, bagaimana Nabi Adam minta ampun? Dia tidak menyalahkan setan. Yang disalahkan diri mereka. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ada ndak berkaitan dengan setan itu? Tidak. "Ya Tuhan kami, kami berdua sudah menganiaya diri kami. Sekiranya Engkau tidak bersedia mengampunkan kami, ya Allah, atau tidak belas kasihan kepada kami, maka kami termasuk orang yang merugi. Allah mengampunkan, jadi Nabi Adam dan Siti Hawa itu nanti masuk. Awak sabalun mati, Pak, minta ampunlah taruih. Ya kan? Sawit ko ado dimaliang urang, Pak? Ado. Ambo mangko ambo tanyoan, ambo mangaji ka Kuantan Singingi, sinan kan sawit lah. Urang maliang sawit ko sinan namonyo ninja. Siko, Pak? Ya kan? Sabab nyo pakai sebo. Ndak nampak wajahnyo. Kalau ado apak nan jadi ninja ko, sabalun mati, tobatlah. Ya kan? Kemudian minta maaf kepada orang punya kebun. Dia pasti memaafkan kalau kita sadar. Ya kan? Itulah, Nabi Adam berdosa juga. Ya kan? Tapi masuk surga. Karena apa? Setelah minta ampun, dia ndak bikin lagi perbuatan yang buruk. Itulah sejarah Nabi Adam. Sekarang pindah awak ka Nabi Idris. Ya kan? Kalau ndak talakik nan 25 ko, Pak, taruih se ka Nabi Muhammad. Nabi Idris. Nabi Idris ini, Pak, sangat baik kita tiru. Dia kerjanya mendesain pakaian. Tapi pakaian yang didesain oleh Nabi Idris yang menutup aurat. Inilah kaum muslimin, ahli desain pakaian yang pertama di dunia. Kemudian, sambil menjahit pakaian itu, sekali jarum ke atas, sejali jarum ke bawah, dia selalu berzikir, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Kiro-kiro kalau adonyo manjaik baju gak tigo setel sahari, bara banyak zikirnyo. Kain sudah tajaik, awak bapahalo. Acu itu lo ibu-ibu. Ya kan? Kalau manggiliang lado jo batu lado, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau jo balinder, ndak tairiang doh nyo baitu. Ya kan? Sehingga malaikat maut kagum dengannya. Siapa yang kagum? Malaikat Izrail. Apa kata malaikat Izrail ini? "Ya Allah, saya kagum dengan kesalehan Idris ini. Boleh ndak saya berkunjung ke rumahnya untuk jadi temannya?" Kecek Allah, "Pailah, pi jan dicabuik angoknyo, sabab jangko ajalnyo alun sampai." "Indak, ambo ka bakawan sajo." Ya kan? Datanglah malaikat maut ke sana. "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Dek tamu dibawo naiak, dek alek dibawo duduak, dek ado tamu datang, taidanglah kue nan sapiriang, aia nan sagaleh. Samo jo awak kini ko. Mandanga kaji dapek, minum dapek lo. Kue dapek lo. Ambo caliak alun disuruah urang mamakan, lai tingga piriang sajo. Ini bapak-bapak. Tapi ndak baa, si pangka alah bersedia seperti itu. Iya kan? Nah, lah ka tangah tu kito makan, nan kareh bia nak tingga. Mudah-mudahan jadi pahalo di ibu-ibu nan mambuek. Amin. Jadi dijamu lo lah tamu ko dek Nabi Idris. Tapi ndak nyo makan-makan. Bang, kau ndak makan kue, pabaso nama. Ambo ndak babaso doh. Ambo ndak makan kue doh. Bab itu, siapa? Ambo malaikat maut. Jadi malaikat ndak makan, ndak minum. Iya kan? Jadi, lah tibo jangko ambo maningga, kecek Nabi Idris, alun. Tu manga kamari, ambo kagum engkau taat. Kalau malaikat taat, ambo ndak kagum doh. Karano nyo ndak punyo nafsu. Nan mahalangi manusia baibadat ko kan nafsu, Pak. Kalau subuah, nafsu laloknyo. Urang lah azan nyo lalok jo. Ya kan? Ha. Kalau isya, nafsunyo badomino. Urang lah azan nyo badomino lapau. Ya kan? Ha, itu, Pak. Jadi, kalau manusia taat seperti engkau, saya kagum. Jadi, ingin bakawan sajo ambo, iyo. Sekarang saya tanya jamaah dulu. Kalau bapak dan ibu dapat berteman dengan malaikat Izrail, apa yang ibu minta? Indak na ibu kecek, ambo lah tahu. Awak ka bakawan kayo. Jan diambiak-ambiak angok den lu ndak. Bab itu, sawit den umua 3 tahun baru. Alun babuah lai. Tu anak den di SMP baduo, kuliah batigo di Padang, di Jambi. Ya kan? Ha. Tu lah salasai anak kuliah. Ya kan? Jan diambiak angok den lu ndak. Wah itu, rumah den alun sudah lai. Aden ka baminantu bagai. Tu lah sudah lo rumah lah baminantu. Baa, dek mambana den awak bakawan. Kok dapek bacucu lo den lu. Pasti mambana sajo. Supayo mati ditunda. Malaikat maut kawan nah. Ya kan? Tapi Nabi Idris tabaliak. Ya Malakul Maut, supaya agar lebih saya sadar dan tahu apa arti hidup dan apa arti mati, supaya saya bertambah taat, boleh ndak saya dimatikan hari ini? Ambo batanyo ka Allah lu, "Ya Allah, si Idris ko mintak mati, ya Allah." Buliah. Ini bapak-bapak. Ini Nabi Idris. Kata Allah, "Boleh, tapi ajalnya belum sampai." Beko lah mati nyo iduik baliak, kecek Allah. Ya kan? Ambo maiduikan, kecek Allah. Jadi, lah nyo suruah Nabi Idris ko lalok. Lah nyo lipek tangannyo. Nyo ambiak angok. Dari ma angok diambiak, Pak? Dari ujuang kaki jari. Kalua beko di ubun tu, ubun tu ko urang ka mati mancaliak ka ateh. Mairiang angoknyo kalua. Ya kan? Tibo angok tu di kaki, batauik batihnyo. Ya kan? Menggigil tubuhnyo. Bila Izrail datang memanggil, seluruh tubuh akan menggigil. Lah sudah mati, lah kalua angok di badan, ya kan? Lah dingin Nabi Idris tu. Malaikat maut ko lah cameh. Ya Allah, karena ajalnya belum sampai, hidupkanlah dia kembali, ya Allah. Sabanta dek Allah nyo iduik liak. Lah duduak Nabi Idris tu ko, ditanyo dek malaikat maut. Ambo mancabuik angok urang nan pandainyo marasokan mati alun. Ambo tanyo ciek, bara sakiknyo? Ambo caliak tadi, batih kaki engkau batauik, tubuh menggigil. Kalau ambo agiah contoh, ambo curito, lai ndak baa, kato Nabi Idris. Buliah. Rasonyo sakik mati tu, dikubak kambiang iduik-iduik, ndak didabiah kambiang ko dulu. Kambiang tagak ko dikabek se ndak didabiah, dikubak kuliknyo. 20 ikua kambiang. Dikumpuan sakiknyo, labiah sakik dari itu. Ah, cubolah dapat nanti. Ya kan? Tu Nabi Idris mah. Apolai urang pencilok sawit. Bapak ini. Kabaralah kematiannyo. Hah? Malaikat maut, ambo mohon ciek lai. Ah. Tolong minta ka Allah, buliah ndak ambo mancaliak sarugo? Baru tu, ambo kan lah mancubo mati macam. Untuak masuak sarugo harus mati. Ambo lah mancubo mati. Boleh, ya Allah, boleh. Ah, itu lo kalabihan Nabi ko, Pak. Permintaannyo buliah sajo dek Allah. Ya kan? Nah. Tibo kaum muslimin dakek sarugo tu. Nampak di pintunyo tasurek Idris. "Itu kamar ambo tu, malaikat." "Iyo, engkau kan penduduk surga. Buliah ambo caliak ka dalam?" "Buliah." Tibo dalam sarugo tu, Pak, lah diasiangkan bidodari untuak bini. Bidodari itu diciptakan dek Allah, hurun ain namanya, itu diciptakan di surga. Ndak pernah dijamah oleh tangan manusia. Kalau awak kawin jo bini urang lah mati nyo, akan jando namonyo tu. Ya kan? Itulah lanyah dek tangan lakinyo tu. Ya kan? Ah, ini hurun ain ini diciptakan oleh Allah dalam surga. Ndak ada orang menjamah. Tu nyo caliak dek Nabi Idris ko, peralatan-peralatan mewah-mewah dari ameh, cangkia ameh. Ya kan? Ha. Diimbau dek malaikat maut, "Idris, kito turun kalua lai." Nyo haniang di dalam tu. Haniang tu nyo. Nyo kaduan dek malaikat maut ka Allah. "Ya Allah, Idris ndak amuah kalua lai, ya Allah. Padia sajolah, nyo ka masuak sarugo jo nantinyo." Inyo kan lah mancubo mati mah. Padia sajolah, inyo nabi. Atau Nabi Idris. Tapi bagaimanapun yang namanya sakit mati, biar nabi dirasakan bagaimana sakit mati itu. Patut Nabi Muhammad ketika berdoa kepada Allah, ketika beliau merenggang nyawa, "Ya Allah, kalau begini sakitnya roh keluar dari badan, umat saya ndak akan bisa menanggung ini, ya Allah, dosonyo banyak, pindahanlah sakiknyo ka ambo." Acu itu sayangnyo Nabi Muhammad ka awak. Lai amuah Allah, itulah permintaan Nabi nan ditolak dek Allah. "Saya sudah turunkan ayat kepadamu. Apakah kamu lupa? Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap diri manusia akan merasakan sakit mati." Jadi masing-masing kita akan merasakan itu. Nabi sakit juga rasa mati. Nah, kaduo, kito caliak lo Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh tu, Pak, mada dari urang Muaro Bungo. Mada. Ndak tabayang dek ambo dek taatnyo urang siko, dalam kampuang ka dalam dari jalan raya tadi, masjid yang seindah ini. Mudah-mudahan infak, sadakah, wakaf bapak-bapak, ibu-ibu, nan lai masuak ka musajik ko, manjadi sadakah jariah. Diganti dek Allah pitih apak tu baliak. Amin. Ndak tabayang dek ambo ado musajik sagadang sarancak ko di dalam. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi Nuh tu, Pak, 1000 tahun badakwah, 40 pasang urang nan patuahnyo, Pak. Laki-laki 20, padusi 20. Anak lain engkar sadonyo. Tamasuak bini jo anaknyo. Bara cobaan untuak Nabi Nuh tu, Pak, Bu. Orang lain bisa dipatuh, istri dan anak tidak. Kalau sudah siap Nabi Nuh itu berdakwah, istrinya datang ke sana, memprovokasi jamaah tadi. Jan dituruik lo si Nuh tu lai, ibaraik aki tu tali satunyo lah putuih macam. Jaleh, sadang ambo nan bininyo ndak picayo jo inyo. Ha. Akhirnya orang kafir lagi. Itu cobaan untuk Nabi Nuh. Bu, Ibu, andaikan ada nabi di zaman kita sekarang, dapat Ibu suami nabi, bangga ndak? Bangga. Manga nabi, Datuak Rio se suami awak lah gadang ati. Ya kan? Apo lai nabi. Bu, suami Bu lah pakai map, pakai stempel ke kini. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi Datuak Rio. Ada rasa bangga dalam hati kita, suami jadi pejabat. Akhirnya, karena engkarnya umat di zaman itu, disuruh Nabi Nuh membikin kapal. Beliau membikin kapal itu dituduh gila. Karena memang dia membikin kapal ndak di tepi pantai, tapi di pinggang bukit. Ya kan? Karena banjir itu akan datang merendam bukit. Ndak ada dataran tinggi ketika itu. Semuanya hancur lebur oleh banjir. Ya kan? Istri dan anaknya hancur juga. Itulah Nabi Nuh alaihis salam. Ah, kito lieklah nabi nan lain lai. Nabi a? Nabi Sulaiman. Ya kan? Nabi Sulaiman tu apo tu, Pak Ustaz? Keistimewaannyo, inyo urang nan paliang kayo sajak inyo lahia sampai hari kiamat. Jadi, sia sajo urang kayo di dunia ko, alun sakayo Nabi Sulaiman. Tapi lalai ndak dia beribadat? Tidak, Bang. Cuma di zaman Nabi Sulaiman itu, salatnya tidak rukuk, tidak sujud, berdiri saja. Sehingga beliau mati dalam salat itu. Ya kan? Sudah meninggal dia. Tapi ndak tahu orang beliau meninggal. Karena beliau bertongkat. Karena sudah lama berhujan dan berpanas, tubuh Nabi itu kan ndak busuk-busuk, Pak. Samo jo urang lalok sajo. Kalau tubuah awak, Pak, 3 hari dalam kubua lah gambuang. Sudah tu malatuih paruik, kalua mato, tibo caciang. Jadi nan gagah-gagah ko makanan caciang sajo nanti kan. Iya kan? Ndak ada. Jadi tongkat beliau itu dimakan rayap. Patah tungkek tu, baru Nabi Sulaiman jatuah. Tahulah orang bahwa dia sudah meninggal. Ah, itu nan mati tagak kecek urang tu. Ya kan? Kemudian apa keistimewaannya lagi? Dia bisa berbahasa apa saja. Awak bahaso manusia bisanyo, Pak. Itu kalau lai kamari pai lo awak, bisa ditiru. Tapi Nabi Sulaiman bisa mengerti bahasa semut, bisa mengerti bahasa burung, bisa mengerti bahasa kerbau. Iya kan? Nah. Kato urang Jawa, beliau pernah ka Jawa Tengah, mako ado namo nagari Saleman. Iya kan? Nabi Sulaiman pernah ka nagari kami. Iya kan? Ada. Nah. Suatu kali, bapak-bapak, beliau melatih tentaranya berbaris. Jadi lalu ke lembah semut. Apa kata raja semut? "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Wahai temanku semut-semut semua, masuklah jauh-jauh ke dalam tanah. Sulaiman akan datang dengan tentaranya berbaris. Sepatunya sepatu besi. Nanti kita terinjak olehnya. Wa hum la yasy'urun. Kito nan ketek ko biasonyo nyo lanyau se dek nan gadang. Itu kato samuik. Nabi Sulaiman mangarti. Apa katanya sudah mendengar semut bicara ini? Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatik fi ibadikas salihin. Kalau Sulaiman nan kini, Pak, nyo sindia dek samuik sarupo itu, nyo siram samuik ko jo minyak tanah. Tapi Nabi Sulaiman tidak. Apa katanya kepada tentaranya? "Kita harus menghindar di sini. Semut ini untuk penyubur tanah. Kalau mereka mati, tanah kita tidak akan subur." Jadi, apa yang diciptakan Allah itu ada manfaatnya. Bu, kan ada kelabang. Pak, kalau di kampuang ambo sipasan namonyo. Siko a namonyo? Yang banyak jari tu. Lipan. Nah, bahasa Indonesianya kelabang. Itu kan ada sengatnya, Pak. Tapi kalau dia terjepit, misalnya Bapak sedang salat, manjala kelabang tu di baju, padia salah. Ndak kanyo gigik ka awak tu. Tu nyo manjala ka katiak apak baitu nah. Ha, nyo gigik. Ah, tu kelabang. Jangan dibunuh kelabang itu. Semua rayap-rayap yang memakan kayu rumah itu akan dibunuh semuanya oleh kelabang. Ya kan? Jadi kelabang tu jangan dibunuh. Tapi kalau ula naiak ka rumah Apak, bunuh. Ya kan? Kelabang jangan. Jadi semua binatang itu ada hikmahnya. Ya kan? Apa kata Nabi Sulaiman kepada tentaranya? "Sampai di sini saja kita. Nanti semut ini terinjak, kasihan kita, dia makhluk Allah." Ndak jadi. Ah, itulah cerita di zaman Nabi Sulaiman. Ya. Jadi kita membaca sejarah Nabi ini untuk mencontohkan yang baik-baik kepada generasi kita selanjutnya. Ah, itulah bapak-bapak dan ibu-ibu, sejarah yang kita baca malam ini. Mudah-mudahan tambah teguh keimanan kita, bertambah baik akhlak kita, bertambah meningkat ibadah kita. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menyia-nyiakan amal orang yang meniru Nabi dan Rasulnya. Amin ya Rabbal Alamin. Kalau ada yang salah dari tutur kata saya, bapak-bapak yang hadir di Masjid Baiturrahim, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.